Joto aini Kaubru YT channel nai tongnai rao no khakchangmo hambai yaphaih ou, akhe bosi kta ni joto no chubai. Taoh khe bosi saisinoi, bosi kholpheh douhma souhphai ye thanng ha chung. Hing khe boro chung kautma kta chini Assam hathe ni ching yo uchih khupo thai thainoi sakhnalai nai hing nang buskang ma phaiphi ou. Taoh boro khe saskuhma January, bosi saisinoi, bosi kholpheh douhma, boro wo khe chini Bru Hills region no YBA, Young Bru Association hing yagnai mthoh rao Bru Hills region no khe ye tournament keha bajamani thungwanaima, football tournament khuikhlailai ou, boro khuikhlailai hing khe aboro wo chung bo video footage rao kaham khe phnuhlai nai. Bru Association bajama, Bru bajama mthoh le brekhe ye chung hamdrao ye tongnai hingmo ma kaukma mtom kaham rao, kaukma kchang tui chung phrunglaimo, mlehlaimo, akalaimo rao kaham khe ye houhgra zagra, je aro houhgra kaham ongphainai rao, thai thainoi bodei rao no phrung ye sa khe no thanng ou, je sisouh yama no si ri nai ba panda wo, rungsouh yama no rung ri nai ba panda wo, klau no sahso ye bara no maichuh nai hing ye, ro ni chung narwai je Bru Hills region no narwai kaham kaham khe reing yamo brao kautma dua do chung no ri ye khe no thanng ha, aro mi joto no video footage rao nai ye, aini video no pai ha naisouh tongnai hing ye, tre ha nang no ma kabam se khakchang ha joto no. Acha, joto no phaing kamle mi saja kaim khe samsi nai hane, 12ta ka thanng ba. Je mjakhang brouh mkhang ba jakha bo je nai sanma rao mi. 1200, 1500 khe brouh thum khe se kau bo sathao mi. Are khe kau sanma se ukti se phai ya. Aro mi phai bo phaimo sa boro phai khe kaham aro ong ya mani. Joto uaingsouh bai. Bo tournament ni remo ma wo phainai hing ye jokhon Debasing pha ano phone khe khe, asuh khe ang sung ha. Je tournament khenai jori sung tongna sing khe, bo le birat no kaham, bo se sasaoh ni abo tournament khemo ma ni uklau wo har toimo, aim le tma. Ang bo no sung ha. Je bo nung phai sara di, nung phai phai, nung souhphai se abo choung le nai. Je Haduma region. Region khe abo khe saikau ha. Kaubru bai san khe Haduma haphai. Haphai manang brouh rao mile se, bo ni keha thunglaimo ma, batailaimo ma ni panda keha khuikhlaimo ma se ong ha. Aro khe bo panda khuikhlaimo ni uklau wo, boro haphai yo le majama khatung ye majama saing tongmo tong, majama uaingsouh tongmo tong. Abo le khe chini agenda fixed ong nai nang ou, ta chung phehnai nang ou. Je lai thani yo chung tournament khuikhlai phuh wo, aro pho ni chini success khe bosuh hu. Abo ni je chung success khe ruhmai ya ma, chini minus point khe ba le bosuh bosuh bodi bodi ma kauthaima tong ou. Himba ma chung srai khe si nai nang ou. Aro khe se bo nini region strong ong nai. Nini songothon pho ham nai, plus nini jati khasimo ma pho nung tamai nai je, skang pho khe chini para de ong ha, ba chini haphai de ong ha, nini brouh rao khasimo khe asuh hu, taoh khe abo slái tre poi ha, kasa phi ha. Himba ma no nung, o ama pori ye jemon class 1, class 2 ka dei khe, abo khe simai nai. Hing khe abo dei khe siyanai nang bo panda no, abo dei jama no kho ye, lugo no siphai ri nai, ai hing ye ni samung tangnai rao bo panda no, brouh no hing ye o mthoh. Army mthoh ni samung le abo khe se ong nai nang ou. Army aim tei nai nang ou. Aini aim tma ong nai nang. Ajang kha bai maha phe tre khe important kau. Je YBA ni mmung wo se jodi se chung bo program no jai khe tong na sing khe, asuh khe bo YBA ba je YBA man de samung tangnai de na tre houhgra zagra pho de bulai de. Himba ma kautma tui pho gbangma para bai para bai yo bejal phai ou. Para houhgra rao bai mili yang ou. Bo se abo program somoi ye phathari narbai nasori tina sing khe, ang khe lachi bai kri bai tma bai para ni houhgra pho bul ma tang phai ou. Bo se bini mkha khaphaimo bai khe bung phai aro bul phai mi ya. Abo no khe bekhe mai phi mi. Hindi bai shobdo thainoi tong ou. Abo keha khe bo le sahayogta, tre keha khe bo sohbhagita. Bangla bai na sing khe bo sohojogita hingmo keha, sohbhagita hingmo keha. Abo sohojogita hingmo mani ortho khe tma? Sohojogita hingmo khe, mone koro ang je maha jinis si dorkar na tongmo kroi, ang nini thing thanng saing khe, asuh khe nini thing tong khe ano ri ha, abo khe sahajyo khemo. Hing khe sohbhagita hingmo ortho le tma phi? Abo sohbhagita hingmo ma khe, nung ano saing kha, saing ya kha. Nini nangmo naiyama jinis si pho ang si tongnai nang ou. Ang si hai na sing khe, abo no nung saya man pho, ang thanng ye nung no nangkhruh ye ri nai. Mamo khe je nung klái tongmo le, abo ang pho klái tong se hing khaphang mchi khaoh ye, nung je samung rai samung che kathamo jora, tongha pai ri je nung no nangkhruh ya khe, abo khe sohbhagita. Mane abo aini samung se hing ye bul tangmo. Hing khe taoh bo je oito karo je bo panda ri ma bo bsing yo chini para ni Chaudhary Karbar chung no boi boi bodei ma khe nangkhruhmo tongphi ha. Ekta songothon ni dristi yo thanng ye, abo ni process wo thanng choung nai na sing khe. Asuh khe pura posto, bo je songothon ni kautma ni bthai yo khe ye, pura posto kláiphuhmo, abo khe ye phai ya. Miya sari achouhlai phuh wo, aro haphai mung ya. Ang phai tre oino kuno para ni, para khoni bo sum sini kautma no spocha spocha ya bono. Nini thing bo ang thai, ai thing bo nung phai ya na sing khe. Aini chámo chaya maimo maya le, ane ai para pho tongmi, ane tongpai tong song ha. Sithak pai se abo para brouh le gona phe khe ya, nung no tikna polai ye, nung samung kaham tang tong kho, tang tong kho, nung no bo chimo si ya song ha. Tao to karo chini deba sing pha tang miya chi hok tu. Bsa han ching bum tong mui mihi to ha bung ma si. Bo se ting pho nai di, lung se. Ma to o jinda bum tong tui ye, ba sa jani map su kapi. Tar mane, chung abo panda wo tongsi nai nang ou hingmo ma le silai ou. Bo se abo panda no soplung khe ri bo le tma jama abo se upojukta ha sung ya khou. Abo no bosta se bo. Am se bo no jugal sinai kroi thong. Hing khe tini ni bo no jini obosta nai ye, ang keha kautma dugu khe mkha kaha. 2022 wo, ajang Katlisora Rupasora bagan wo, Jonojati Gourav Divos palon khe nai ye, ajang bagan area wo ma thanng mi. Abo chapsu khonai rao area ma thanng mi. Naloi houhgra ni ang no ma thanng mi. Asta pura puri abo brao ni field le pura brouh ti pura plung no. Brouh le khakcha khe phai tong. Aro ni houhgra bai ja ano kabo mo se je omuk dino se phai di, arphuh se brouh le betha khe bang tha, arphuh se program khe pho ham nai. Hing khe ang khe chasuhmo se, amsa ang no kom se kom 500 600 le brouh ong nai. Asuh khe brouh thumo. Hing khe thik ase, thanng ha ang. Kaje brouh le tongmo no ekdom birat khe ye. Bo se abo je brouh tongnai rao, bo kau sasa ni jati no tuikhoh ni mani torona khaphang kauthai pho, arphuh se bekhu skang chi juga ti mai ya. Je bo dei moncho bacha kau sanai rao le. Bo le uposthit se banai la o, speak le khe ma le. Jaga bacha bacha di bacha di se. Brouh no nai se, obosta nai se, bung se le juga la ou. Abo dei khe juga lamai ye, chini jati ni khasamung kautma no chung khna ling khe, aro khe chung hla hla onglai nang nang di. Bo se bo hing khe, boro phai sok ni se. Meeting khelaimo ni, soba khemo ni meeting abo ni kautma se. Acha, ta khe last kautma sai ang pai ri ya. Chini Bharat ni Songbidhan wo joto su chung tribal tongnaima. Nangma kau sa saron tala. Ses bo sa pa khe pai ni sa. Bharat ni Songbidhan wo chini tribal ma panda wo buktima number wo ain wo soi ya. Abo to chung sung ye salai na sing khe chung boro are jama se hing khe abo chung samai ni kroi. Mane chini Bharat ni Songbidhan ni saka chini kuno knowledge kroi, ma bo chung si ya. Tamo ondo koro chini Bru jati, ha kroi, toi kroi, jati rokom kroi ong khe ma tongmo ni. Abo ni karon le tma, thik thik abo ni karon no find out, mane rtuh khouh bai ni pho, keha bo kroi khou. Tripura pho hing di, Mizoram pho jekha pho hing di. Keha bo kroi abo ni. Challenge khe ang salai ou. Jodi se bo se hing samai ni tong khe. Hing khe jodi se nung abo no samai ni mani, pura samai na sing khe, ekmatro deso khoha ni brouh tongmo di yo, Bharat ni Songbidhan se chung pho pore ye abo se sini nang nai. Aro khe Bharat ni Songbidhan buktima bo kautma soimo tong. Abo ma khe Article 342, onuchhed 342 number section wo se chini tribal rao ma panda, sudhu matro Bru ma manya bole, joto suhu Bharat borso tribal tongnaima, tribal rao ma panda soi timo khe 342 number wo se soi tong ou. Je spon net chalai mai nai, sonai di ti tao chi pho. Abo khe jonojati ni brao ni onuchhed dhara song ha. Aboro se jonojati ni songrokshon, brao ni protection ni joto su facilities kautma 342 wo soi tong ou. Aboro se nini ST mai nai je tma mai nai tma joto kisu paras tong ou. Abo 342 number wo, aboro wo soi tongmo brekhe soi phi je, je buktima tribal, brao ni puja asthan chila sing ye, brao ni achar chila sing ye, bo le keha tribal no, are hing ye proman hana sing khe, abo brouhha no, abo jama jati no, tribal ni bsing yo khuisi klái siri naima panda wo pura odhikar khe spon thing yo, rashtrapoti thing yo. Bini pura khomota tong ou. Bung se aboro wo khuisi mane, bono pho tribal khuisi ni bung sa khe, ma khuisi ni so ha. Abo ain wo ar khe soi tongmo tong ou. Hing khe abo zaga wo chini tribal bo panda thaiha betha khe gothiya khe soi tongmo ma tong ou. Abo khe bale sposto soi tong ou je tribal rao le brao le kuno dhormo kroi are hing ye. Poriskar se bo. Borok ang khao tongnai pho nang ya, hoito borok kha thini bui bui tongmai nai. Mato chini Bru bo panda nangkhouhmo bai ani sai sa tong sa, ale kene bukhi bukhi ya. Sotto kautma se bo. Jodi se nung bo ano copy mai na sing khe phari. Aboro sposto soi tong ou je tribal hinima group mai hinima sobde le kuno dhormo kroi are hing ye. Hing khe brao khe tma do phi, brao khe animist. Animist sobdo ni ortho khe tma? Animist sobdo khe Greek sobdo anima hingmo ni tuikhouhmo se. Abo anima hingmo sobdo no ortho khe bale bhut pret hing mi. Mane bhut pret no manenai rao se tribal le, are bro dhormo kroi, abo se bro le Hindu pha ou, Christian pha ou, Allah pha ou, Buddhist pha ou bro le. Are hing ye abo no songbidhan no soi di. Bharot ni abo 342 nombor onuchhed wo soi tongmo bo kautma. Jori si keha jati ong khe bini dhormo bai bini somaj ni somosto poddoti pura pusto ka khe se abo ST ba abo ST ni bsing mai sima brouh bini sompurno odhikar bung mai nai. Bo mungha jora pho jori se kom tongna sing khe, aro khe ST ni pura odhikar bung mai ya mong nai hing ye abo article wo soi tong ou. Hing khe chini tribal rao sob din ba panda wo chini brouh chini jori se uang khe na sing khe, chini pho abo tribal rao le brouh le dhormo kroi hing ye abo keha kroi mon dati yo chung pura pusto mai ya. Chung taoh bo Assam wo chung ST, ST hingpai tong ou. Are Assam ni gazette wo are wo record wo nai nai di, Bru Reang no le abo le OBC se tong ou, OBC yo. Tripura bai Mizoram wo chouh se ST manyota ri tongmo. Matro abo pho ekmatro rajyo stor wo se, rajyo stor wo, state level wo se ST ni approval ri tong ou. Abo international level wo ya. Are mi jori se nu Bharot ni songbidhan ni bsing yo jori se nu Bru le buktima ST ni bsing yo kedi klái klái nai ya, kedi klái klái ya nai nai khe aro thanng so nai di, Bharot ni songbidhan wo le abo le Bru Reang le ST ni klái ya, ekmatro state level wo se rajyo ma se dorja mai ou, abo pho Mizoram bai Tripura. Troi no zaga ya. Jar karon wo chini obosta bodei. Are khe chung taoh boro mthoh khalai ha thik. Chung YBA khanai, BPF khanai, Chudri mthoh khanai, joto kisu chung mthoh khanai. Bo mthoh khai ye chung, chung no ha ri di, chung no nouh ri di, chung joto suh dorna khe nai. Abo suh dorna khe pai ri pai tong pho, arpho gona khe abo ni karon khe tma. Momi khe, nung le abo central level le basri gra di, Assam tongnai le bo state level wo se ST ni reservation, ST ni quota wo nung include khe ya. Chung no le OBC se tong ou. OBC khe, abo khe other backward class. Jati chaya, anthi chaya, ekdom pura bujukra jukra lekha pora kroi khe ongkho tongnai rao bsing yo ye nuh tongmo abo khe OBC. Aboro se chung no khuisi tong ou. Hing khe taoh le ang bo kautma le tini boro wo mani khusa mai mi. Abo no sa ye ang kautma kathari nai ha. Bharat borso totally 705 khan tribal kau. Net wo de sonai, je spon thini de abo information abo je data tuibi nai, nung tuibi nai di. Bo ni keha bo bara thanngmai ya. 705 khan total all India wo tribal. 705 khan jat. Abo 705 khan jat rao ni pho tribal sobde mani hing mung khe tongmo ni modi di yo. Maja ong tongmi dhormo ni hing ye porichoi kroi ba ye pura benefit bini ADC mai nai de ha, council mai nai de ha, tma nai ha, pura post khe odhikar brao no ri ya. Are mi chini skang thak abo songbidhan no se thir ong nai nam le, are ye 705 khan tribal rao mile ye. Ta khe keha brao amendment banai ye suru khe tini. Aro amendment khe buktui tribal rao pho dhormo siddhanto tong ou, brao pho dhormo khe bodei se. Hingmo no jan jan tribal Supreme Court wo kaya sa nai. Are hing ye abo ni dhorna khe nai ye phainai buskang May mas ni 23, 24, 25 bo saltham wo Delhi ni Jantar Mantar wo 10 lakh brouh thum ye aro andolon khe nai. Abo ni meeting, abo ni workshop khemo, Assam bai Tripura state khongnoi lasing ye meeting khemo, miya khe Agartala wo chung joma tlang ni thanngphai ou. Tlak tham kaphi ou. Jang ching khaoh ni bru. Tripura ni khrouhbroi kau. Joma sat jona. Joma asto jona. Bru mai sing yo abo meeting yo. Hing khe jodi se nini ha ni odhikar, nouh ni odhikar, nini somosto jati ni odhikar, joto kisu no YBA chanai nang, tma Chudri somaj chanai nang, khasi nang, joto sui tong sibo, nung joto subo khasi di. Bo se nini songbidhan no nini odhikar include ong ya tong sing khe, nung khasi chá tongmo le mungha bo chuh ya. Abo le bekar se nai. Are ong mi. Ta khe kathaohma kautma. Are ong mi. Chung kau ba o ma se skang thal nang tong ba. YBA ni bsing yo tong hai na sing khe YBA sobte bajamo sobte boro kau ba o nung thou. YBA ni kautma tei tini salai kranai sing khe joto su YBA tongma ekdom tungma boro brum sing phai thou. Aboro ada khe bo kroi tong ha, ada khe mobile se tong ha, ada khe bo gok kailai tong ha, ada khe bo pejal salai tong ha, abo khe ong ya mani. Abo le kau ba ong mani mul ya. Abo khe le kau ba ong pho klái ya. Kau ba ong khe abo houhgra samo houhgra tong le hing ye houhgra no ksi nai ya. Houhgra pho nung tong khe se houhgra nai, are khe kroi se. Are mi houhgra ring khe abo grungmo ni nang mi, ekdom chru khe ye. Hing khe Chudri Paidri houhgra zaga joto kichu tongmo, total mana se bru na sing khe. Tale bru ma panda khe nam se na sing khe ekdom pura bru ma nai se. Aboro sbo khe bo klau soi tong dei khe tong ha, sbo khe bo thesra sam dei tong ha. Bo jama khasi je dino chung berai yag nai, chung le bodei khe no tongpai nai ha. Aro khe being bai abo enemies tongmo, posu ni achoron khe tongnai rao se hing ya msa abo enemies ni mo khe. Khe chini sung sung pi pi bora rasin chi yo chung tuisa phaimo ma ba, chung ba posu ni achoron tong dei klái abo le chung ni je se ta se sti. Abo khe se chung no hing ya uam se, nrao ni bo puja bo khemo, asta khemo, nrao ni achar niyom, nrao ni bru ni somaj riti le Ekdom paimo se muha buchuh ya. Bo jang na le muha pho jai mai ya. Hing ye saskli yag ye, chung no khe nosto khe pai mi se. Abo ma khaphang skli skli bai se, YBA ni bsing yo pho phainai khe, abo ma se gbeing ri timi phai phai si ya sei. Main karon khe abo ong thanng sei. Ar mi abo jinis no chung nuhnai khe, chung phaising lai nai no nang ou. Chung kautma no khnasrao lai nai nang ou, samsnai lai nai nang ou. Are ya khe, chini bobisot de, mna sungnai, tre pairu pairu pai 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 nai sa ha. Pai tong sa ha taoh pho. Abo no pairi mchu ya na sing khe, taoh bo khaphang choh nai nang ou. Bo no mchumo khe buktui. Bo Remapara no, boro nching khe Remapara klái sing song aimo, aboro duaro so, abo border wo so khe ye, Saptapara hing bo Remapara no signboard khe ye tare kaira di. Abo signboard maha banai di Remapara ni brouh. Aboro uaingsa ni media no suti khao bi ye pura, pura abo news sign mani pura media ni khorcho. Abo no chung bon khe tibi nai. Pura daityo abo ang sa hing ya chah nai. Bas, abo Saptapara, Saptapara hing ye, signboard kaimo mani hing ye panda stay mati abo sujon bebosta yachaoh di, tre bad baki media ni khorcho pati, abo ni chung yachaoh tibi nai. Abo dei khe Assam tongnai, Tripura tongnai, Mizoram tongnai naira thou. Chini ksung ksung pri pri bora rasi ni mung no tui tongnai le abo para keha tong le hing ye, sai pho thara thou, sung le ma thara thou. Army Saptapara hing bo Remapara no ghosona khe mani khe ye, habala le mai khe hamnai hing ye bo khe aini bektigoto khaphang. Udi kumo no prosta ri khuinang pha, kabo nang phong ha. Abo khe bari hamnai hing ye ma hing kau. Thik ase. Takhe, do, joto bai ye, tai bo achura achura ang kobita ta simo, abo no nrao no sisa sakhnari, chung juai rao ba khe, bosi, besir bak juai rao ba ye. Juai rao khasa khe khnanai se. Ang le juai sei, ang le bru sei, ang le baja sei tini yo. Ang le juai sei, ang le bru sei, ang le baja sei tini yo. Yakpai marka, yakdu marka, khuinang nai se tini yo. Bru jati ni mul no phai di, peri lai na tini yo. Ksung ksung pri yo, bora rasi no drao ri laruh na tini yo. Juai rao ni baikong wo se jati ni drao mani le tong ou. Bru jati ni juai sei hing khe, pocha yachak sna tini yo. Ang le juai sei, ang le bru sei, ang le baja sei tini yo. Joto suh chung join tongma chini bo khaphang no kchaih khe tui hana sing khe, jati ha no ai ye. Ma chumo, khaphang udikmo, no buskang tang ni soima tim song ha, joto no khnari ha, somoi bang khe sa mani sa khe sanimo se, somoi le lau se tha, army joto no mchimo saing ye. Jodi yo, aini kau samo msi yo keha suh ni khaphang duk namo tong hana sing khe, abo no kaham kata se snam ye, gothe hana sing khe, khoma ri di. Ba gothemo sing khe bo, tapok di je thing jaga prochar khe di. Himba kautma joto no kabo ye, aini kautma no bono kathari na ha, joto no bari bari khakchang ha.